Msye, madanm, manmzel, bonswar, byenveni pour nou bilten pour sa Zedi le 16 Zilyet. Nou a konmans avek bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. 14 fanmir in ganny lakle zot nouvo lakour kot de nouvo proze lakaz ki'n konplete, enn i en middle range condo Brillant e lot i en proze redevlopman lakaz abordab Les Mamelles. Pasaze abor vol Emirates EK708 in donn zot reaksyon apre ki zot ti'n pas dan leksperyans efreyan kot avyon pa ti kapab apoze sa semenn. Lakademi Maritim, SMA, i parmi bann dernyen antite pour vin devan Komite Finans e Kont Piblik, FPAC, dan kad travay ki sa komite pe fer lo rapor Oditer Zeneral pour lannen 2024. Osi dan bilten tanto, pour en pti pe plis ki en mwan, apartir sa lafen di mwan, piblik pou kapab aprann plis lo kiltir ek tradisyon Larisi atraver legzibisyon Bolshoi dan Galeri Nasyonal. E aletranze, laplipar bann dife lafore ki pe pran atraver Kanada pa ankor ganny met anba kontrol e dimoun pe ganny enplore pour reste anndan akoz kalite ler i vreman toksik. Bilten an detay aprezan. 14 fanmir ozordi apremidi vin lokater zot nouvo lakaz Brillant ek Les Mamelles, kot proze lakaz mid-range condo Brillant ki apel Mount Josephine Residence, sis fanmir ti resevwar lakle zot lakaz de Lasanm avek Vis Prezidan Sebastien Pillay dan son kapasite konman Minis pour Lakaz. E sa ti dan en seremoni ofisyel ki ti fer dan prezans Prezidan Patrick Herminie, ki ti osi devwal plak komemoratif sa proze lakaz. Prezidan Herminie ti osi koup riban pour ofisyelman ouver en proze redevlopman lakaz abordab, wit unit de Lasanm, sa fwa si Les Mamelles. Nou pou annan plis detay lo sa size dan enn nou prosen bilten. Bann pasaze ki ti lo vol Emirates ki ti'n devret ariv Mahé depi Lendi in finalman ariv Sesel. Zot ti ariv lo vol Emirates sorti Madagaskar ki ti apoze ver 10h55 yer swar. E sa i apre ki zot in bezwen al Madagaskar de fwa akoz avyon ki zot ti ladan ti'n sey apoze isi de fwa, sa ti Lendi ek Mardi, e zot pa ti reisi apoze. E enn nou lekip ti lo erport yer swar pour konn en pe zot leksperyans. Sa vol 708 ti ariv Mahé en pti pe apre midi Lendi. Dan en video ki ti pe sirkile lo medya sosyal, menm si sa avyon Emirates ti'n pou ensi dir fini ariv ater, i ti toudswit apre releve akoz difikilte pour apoze an rezilta move kondisyon letan. Sa avyon ti apre al apoz Madagaskar. Son lannmen, Mardi, sa vol Emirates ti retournen pour anmenn bann pasaze, me ankor la i pa ti reisi apoze. I ti bezwen retourn ankor enn fwa Madagaskar. Apre de zour lesey pour retournen, finalman bann pasaze ki ti'n devret ariv Sesel depi Lendi in finalman arive dan ver 10h mwen 5 yer swar. I pa'n en traze fasil, me avek lagras Bondye, sa bann pasaze i dir zot kontan ki zot in kapab met zot lipye lo later Sesel, apre ki zot in fer fas avek en sitiasyon ki zot in dekrir konman inoubliyab. Terrible, terrible. Mon ser, akoz mazinen nou'n fini ariv Sesel nou. Zis mazinen nou take off, apre pour fly ankor 1 er, 2 zerdtan something pour ariv Madagaskar. Ler nou ariv Madagaskar, nou pa'n, the first one, i pa ti tro mal ler nou'n ariv Madagaskar. Akoz nou ti annan bann pasaze Madagaskar ki ti pe kit avyon pour al sez zot. Mardi, ler nou vini, avyon ti plen akoz ti annan pasaze ti pe al Dubai. Ler nou retourn Madagaskar, katastrof. Met nou en lotel, plen. Met nou en lot, plen. Nou bezwen trwazyenm lotel. Ki selman nou ganny byen treat avek Emirates, lotel parfetman byen, zis selman problenm, tir sa bagaz lo erport, remet dan transpor, remet dan lotel, retire, sanmenm sa pli gro issue. Me selman, sa bann aterisaz isi, Problenm, mon ser, problenm. E mon premye fwa mon pas ladan, depi ler mon pe vwayaze, me sa ki nou'n pas ladan, i en keksoz ki mon kapab dir, i ant lavi ek lanmor. I pa en keksoz ki nou ekspekte toulezour ler nou pe vwayaze, me selman en serten letan ki ou pas dan kalite difikilte. So, Bondye in gid nou ozordi, nou'n kapab ariv Sesel. Ki mannyer ou santi ou? Bokou soulaze, mon krwar, akoz sa bann ale vini, ale vini, prezan nou ariv laba dan destinasyon laba, Tana, pa fasil. La yer, ler nou retourn laba, napa lotel. Met nou dan lotel, lotel i plen. Tir nou laba, anvoy nou dan, menm, manman. Mon ti per, en ta per mon ti per. Apre yer nou'n vini ankor, menm zafer menm, tournen, be mon'n per en kantite. E la ozordi ki ou'n ariv lo later Sesel, ki mannyer ou santi ou? A, mon kontan. Mon kontan en kantite mon'n arive. Apre preski 2 zour ki zot in bezwen al Madagaskar de fwa, sa lazwa pour non selman ariv Sesel, me osi rezwenn avek zot manm fanmir ek zanmi ti aparan lo erport yer swar. Antretan, pour bann pasaze ki zot ti pe al Dubai, zot in pran en vol direk sorti Madagaskar pour al Dubai. SBC in kontakte lakonpannyen Emirates pour ganny zot leksplikasyon. Dan en kominike, zot in eksprim leskiz pour lenkonvenyans ki sa in koze e dir ki desizyon pour pa poze dan kondisyon letan parey ti annan Lendi ek Mardi, i akoz sekirite pasaze avek lekipaz i primordyal pour zot. Apre 17 erdtan san elektrisite ek delo, bann zabitan rezyon Mont Plaisir ek en parti Anse Kerlan lo Praslin in reganny sa de servis. Sa i akoz lateras ti'n grennen zis par anba stasyon delo PUC Mont Plaisir, pa lwen avek premye bus stop. Sa ti ariv granmaten ozordi. Sa lateras ti'n anmenn avek li en pye dibwa ki ti'n tonm lo en laliny elektrisite e kas son poto. Sa poto ti annan en transformer lo la, ki fer ki plizyer lakour dan Nor Wes Praslin ti eksperyans lenteripsyon elektrisite. 2 erdtan apre sa lensidan, ver 3 zer bomaten, PUC ti reisi fourni kouran laplipar lakour dan sa rezyon lo Praslin, sof en parti ki pli pros avek landrwa kot sa lensidan ti arive. E an rezilta sa sitiasyon koupir kouran in fer ki serten rezyon lo Praslin pa ti ganny delo akoz laponp pa ti pe marse. En ansyen zofisye Potro in dir avek Komisyon Lanket dan leksplozyon ki ti arive kot CCCL ki i pa'n zanmen ganny sans donn formasyon lezot zofisye dan domenn leksplozif, sa si li menm li in deza swiv formasyon aletranze. Sirentandan James Matambe e en lot zofisye Potro ti devan sa Komisyon Lanket bomaten. Zofisye ki'n pran son retret, Sirentandan James Matombe, in swiv formasyon Lanmerik an 2009, isi menm e La Réunion dan domenn leksplozif. Me akoz lapolis ti napa leksplozif e ti bezwen license pour aste leksplozif, i pa'n kapab pas son konesans avek lezot zofisye. Pa ti servi sa bann training ki mon'n al fer, dan bann training ki mon'n al fer aletranze. Pa'n servi ditou pour train okenn personn isi. I pa'n servi lokalman, i annan en personnelman pour kapab fer training explosive, ou bezwen annan posesyon explosive. Menm personnelman, mon ti deza ekri pour ganny lotorizasyon pour mwan ganny license pour blasting, kot mon pou annan posesyon. Rezon deryer sa. Reason behind that was? Se explosive ti vann kot CCCL e lapolis ti pou bezwen aste explosive. Pour kapab aste sa, ou pou bezwen annan license. Pli boner, Kaporal Christopher Tony Aglae ti eksplik prosedir pour pran, transporte, servi e retourn avek leksplozif kot armri. Me ti annan en pe konfizyon lo ki kantite lakle ki ti annan pour ouver bann kontener ki store leksplozif. Sa kat kontener li menm li, i serkle avek de fence. I annan en pli gran fence deor, apre i annan en pli pti fence ankor, en lot fence ankor pandan ankor ki serkle li antye. Sak fence i annan en baro. There are gates to the fences. Sak fwa ki ou ti al laba, eski baro ki ou pe koz lo la ti ouver ouswa ti fermen? I fermen, lock. Locked. And who would open the locks? Lekel ki ti ouver sa bann... Mon rapel mwan mon ti ouver, apre se en lot dimoun ankor. Where did he get the keys? Kote ou ti ganny lakle sa fence? Sa lakle ki nou ti gannyen, i parmi bann lakle ki ouver container. Si serten patrol officers zot dir ou annan zis en lakle, ou dir ou annan kat, i annan kat. OK. Lekel ki ou krwar i konfize la? Zot oubyen ou? Non, pa konnen si mwan ki konfize oubyen si zot. I do not know if I am the one confused or them. Can't tell. Ou pa krwar petet ou akoz 10 an ou pa'n al laba, ou pa'n la? Don't you think that it's maybe you who's confused because you haven't been there for 10 years or more? Posib. Akoz... Possible. Posib ou? Yeah. Possible. Akoz, dernyen kestyon, si ou ti annan kat lakle, ou ti pou war dan kat container ki son content, non? If you had four keys, you would have seen in all four containers what was contained in there. E sa pa'n leka, ou admet? But do you admit that it was not the case? OK, thank you. Komisyon Lanket dan leksplozyon CCCL i kontinyen son travay demen. Lenspekter William Magnan, ki osi travay avek POTRO, ti osi pas devan sa komisyon yer apremidi. Lenspekter Magnan i annan 33 an lannen travay laba e in deza ansarz armri. In osi annan leksperyans dan zarm ek aminisyon e ganny formasyon aletranze. Lenspekter Magnan in osi ganny poste kot CCCL, kot in osi fer bann prosedir pour eskort bann blaster ki al tir lanmin. I dir ki zour leksplozyon CCCL i pa ti pe travay, me i ti ganny plizyer koud telefonn pour raport travay swivan sa leksplozyon. Lenspekter Magnan i dir ki dan plizyer rankont an 2023 e avan avek o zofisye gouvernman dan dernyen ladministrasyon, in deza eksprim son konsern o size stokaz leksplozif kot CCCL ek UCPS, kot zot ti diskit landrwa apropriye pour met bann depo magazin eksplozif. Menm si sa bann leksplozif i aprezan Barbarons, i dir napa keksoz ki'n vreman sanze. I krwar ki bezwen annan en zil ki ganny kree pour stok sa bann leksplozif. Mwan personnelman, William Magnan. I personally, William Magnan. Mon'n deza dir konmela mon ti donn license. I once said that if I was handing out licenses, Mon pa ti pou donn license ni enn ni lot. I would never give license to neither one or the other. Lekel? I would never give license. Dan sa meeting, nou ti met keksoz ater devan zot. Kekfwa, nou pa'n met sa keksoz an ekri lo en papye ki zot pa'n port latansyon lo la. Lalwa enternasyonal i dir koumsa lo eksplozif, bann gro amount of explosive mon pe koz lo la. And we are talking about large amount of explosives. Si ou pa met li deep down 25 meters, If you do not place them deep down 25 meters under the earth, ouswa mon ti donn zot, mon ti met lo latab devan zot. Or if I had placed it right there in front of them during the discussion, Why not kree en zil kot, mon gard se sa, Providence kot bann peser i met bato, fer en zil, fer buffer pour sa de lorganizasyon CCCL, pour sa UCPS. En fason, si zanmen i ariv okenn eksplozif, So that if ever there would be any explosion, i ti a zis tir la, me la pa ti a fer bann gran dega, mon kapab dir sa. The explosion would have occurred only in that space where the explosives were, and there would not be such disaster. I paret dan sa meeting ki mon ti ale, But it looked like the meeting that I attended, zot ti zis ekoute, they just listened, napa aksyon. And there were no actions. Apre sa, sanmenm sa bann keksoz ki'n arive ozordi. And after, this is what exactly happened. Sa meeting, kote ti fer, e lekel sa zot ki ou pe refer lo la? In fer, de landrwa in fer. Mon ti ale. The meeting was held at two locations. Santral Polis, premye ti konmans Santral. Dan sa meeting, sa letan, Minis, Can I say the name? Minis Fonseka ti la. During that meeting, Minister Fonseka was there. Epi i annan enn ki, epi in arete dan sa, i ti high rank osi dan biro minis. There was also another person considered as high rank on the level of minister. Mon pa kapab recall son non. I cannot recall, madam. I cannot recall her name. Be meeting in fini koumsa menm. En temwen devan Komisyon Lanket dan leksplozyon CCCL i dir ki move fason mannyer leksplozif dan sa omwen dernyen 50 an i kapab lakoz sa leksplozyon. David Plowes i en plonzer ki servi leksplozif anba lanmer e i osi annan license pour tir lanmin. I dir ki annan konponan leksplozif ki pa devret obor kanmarad, menm letan zot ganny mete dan sa ki apel en magazin, letan kliyan i vin serse pour anpese ki annan en leksplozyon par aksidan. I menm annan konponan ki deteryore, parey detonater, ki kapab zis pet tousel letan i tonm ater. Msye Plowes i konfirmen ki vi ki preski dan retret, i pa'n pas kot CCCL pour sa dernyen 5 dernyen lannen. According to what I understand, the door was locked on the container, and there was a noise of what they considered to be gunshots. I think earlier I was asked if it could be some sort of sabotage issue. I honestly hardly think somebody that was going to cause an explosion would be standing outside the container discharging a pistol. The sound that the detonator makes is exactly like a gunshot. And I think what may have happened, possibly, I'm completely conjecturing here, possibly a rat was inside this container, and the dets used to be up on a high shelf. Maybe this box of slightly unstable dets got knocked down and discharged, and this bang, bang, bang that was heard was obviously the detonators going off. Maybe some of them flew over towards this rather suspect explosive. Once again, I'm supposing, I wasn't obviously present. Once the main charges started, then you could see a circumstance developing where there was going to be a huge explosion. The other thing I'd like to point out is there was a military-grade explosive in there. It's called PETN. It's used for the blasting cable. I've seen 50 or 60 rolls of this stuff in there. And this is what they call a high-velocity explosive. And it has a very strong, what they call brisant effect, a shattering effect. And if one of the detonators went near this or the suspect gelignite that I was telling you about earlier, a detonator fell near that, if these blasting cables rolls went off, then one of the things that surprised everybody was the force of that explosion. And if the container was closed up, you can imagine the whole thing was proceeding, blasting away in there until it reached a completely critical point where the whole contents of the container just went. And that would explain why the other containers disappeared as well. I was shocked to see that crater. The amount of force that must have been generated in there is quite staggering. And I think one of the things that could have got this going was the blasting cable, which is a very high, powerful cable. This lack of interest in safety has been going on for at least 50 years. I don't know about the last five, but I suspect very strongly that it did continue. I remember every time a magazine manager changed, I'd go and have this discussion and say, "Hey, listen, don't you think we should be moving the dets away from the main charges?" And they say, "Oh, no, you worry too much, Captain." Well, circumstances, it might have taken 50 years, but I think I was worrying the right amount. Bilten i kontinyen avek lezot size. Lakademi Maritim SMA i premye antite ki'n vin devan Finans e Kont Piblik, FPAC, dan Lasanble Nasyonal bomaten. Sa sesyon ti deroul an Angle, vi ki direkter SMA, Kaptenn Maresha Abeyanayake, pa koz Kreol. Parmi bann defayans ki bann manm FPAC ti anvi plis leklersisman lo la, ti enkli retar pour met larzan labank, ti osi annan kestyon lo bann byen sa lakademi, ouswa sa ki apel fixed asset an Angle, ek larzan dan sa ki zot in apel en suspense account. Dapre rapor Oditer Zeneral, an 2023, ti annan 2.1 milyon roupi lo sa kont e an 2024, ti annan 3.56 milyon roupi, menm si sa kont ti napa en lankadreman ki ti kontrol lafason ki larzan dan sa kont i ganny servi. E dan son larepons, Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, in fer resorti ki an Avril 2024, letan sa lakademi ti bouz anba Departman Lapes, sa kont ti deza pe fonksyonn san en lankadreman. When we acquired the academy, we noticed that there was this gap. So we started the procedure with the Ministry of Finance to establish a proper terms of reference. In fact, in beginning of this year, we had the approval of the suspense account from the Ministry of Finance. So you're able to have a suspense account? We're able to have terms of reference. Sorry, Chair. This now clearly caters for what expenses we can make in the recurrent budget of the suspense account. And in fact, the suspense account provides for the payment and accounting procedures, the authorized signatures and limits, and it explains all the expenditures that can be derived from the suspense account, and in terms of the justifications of those payments as well. Who are the signatories who signs on the suspense account? Up to 20,000 rupees, it is approved by the director of the Maritime Academy. Payments exceeding 20,000 rupees up until 250,000 is approved by a procurement, an internal procurement committee, and the procurement committee has been set up. It also has its terms of reference. And any payment above 250,000 rupees is approved by myself as the principal secretary, with the approval of the procurement oversight unit as well. But just to be clear, Mr. Chair, even if those payments are approved internally by the Maritime Academy, I am privy to these transactions as well. And when you say you are privy to them, presumably you are made aware of the payment periodically? I am made aware of the payments, and also the payments come to me as well for final approval. Even the ones below 20,000? The one below 20,000 is approved by the director. That doesn't come to you? No. Departman Lapes i lot antite pour vin devan komite FPAC bomaten pour donn leklersisman lo lenplimantasyon en lagreman ki gouvernman ti annan avek Kolez Colombo International Nautical Engineering, ouswa CINEC. Rapor Oditer Zeneral in konfirmen ki sa partenarya in anmenn bokou rezilta pozitif pour pei, tel ki fer Sesel vin lo lalis blan IMO e asire ki bann maren i annan bann kapasite neseser pour travay lo bann bato isi Sesel e osi aletranze. Me menm sa, sa rapor Oditer Zeneral pour lannen 2024 in vwar plizyer defayans dan lenplimantasyon sa lagreman. Enn parmi i konsern formasyon lo nivo zesyon ki pa'n ganny enplimante e ki sa i vedir pour bann zenn ki anvi fer en karyer dan sa domenn. Difikilte ki nou pe gannyen pour le moman, se ki nou pa kapab, nou napa sa kapasite pour nou fer tou sa training Sesel e sertifye zot Sesel, ki zot ganny rekonnet anba IMO pour zot kapab travay lo nenport ki bato aletranze. Sa ki nou difikilte. Me menm si nou napa sa kapasite pour fer li ozordi Sesel, sa relasyon ki nou annan avek CINEC, i allow nou pour zot fer sa dezyenm staz training Sri Lanka avek CINEC, pour zot vin en zofisye, en enzenyer, en kaptenn. So sa posibilite i la li. Sa ki nou pe koz lo la prezan, ki mannyer, ki kantite letan pou pran nou, pour nou met sa framework ansanm, pour nou kapab, nou, lo nou menm, san bezwen CINEC ouswa en lot partner, vin IMO compliant, lo white list, lo nou prop benefis, san bezwen fer li lo tiket SYNEC. So this is sa ki nou pe diskit lo la, me selman, kot i konsern bann etidyan, mon annan tou konfidans e kontrerman mon pou ankouraz zot. Nou losean i vast, posibilite i vast, mon ankouraz zot pour zot pran en karyer dan maritim. Mersi. And for the second part of the question, Honourable Chair, in fact, yes, the Director has said we have difficulties in monitoring them, except when they come back for recertification. Now that we have identified this as a gap in the audit report, we will try and work on it and see how we can follow up. Maybe we can have an alumni program. But we've also started to have discussion with the Ministry of, Department of Employment, because I think we need to also have this close collaboration with the Department of Employment that they can also help us in tracking the placement of these learners into employment. Because the academy itself, yes, there are a lot of good things that we want to do, but we are also to be mindful of our limitation at the moment. Sel antite ki reste pour vin devan Komite FPAC konsernan rapor Oditer Zeneral pour lannen 2024, e Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Chairman sa komite, Bernard Georges, in fer resorti ki FPAC pou byento anonse kan sa enn sesyon pou fer. Bilten i kontinyen. Se avek lafyerte ki bann atlet, lantrener ek zofisye ti rasanble State House ozordi bomaten pour seremoni koudantwa pour Zwe Commonwealth 2026 ki pou fer Glasgow, Lekos. Pwen for dan sa seremoni ti ler Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ti remet paviyon Sesel avek sprinter Natasha Shetti, ki pou anmenn paviyon Sesel pour en dezyenm fwa dan Zwe Commonwealth. Pour en premye fwa pour sa zwe, tou pei pou ganny loner anmenn King's Baton Relay ki ti pas dan zot pei, e se Adam Moncherry ki pou ganny sa loner pour anmenn sa pour Sesel. An tou, pou annan 18 atlet ki pe reprezant Sesel ki pe partisip dan kat disiplin sportif, sa i judo, atletik, laboks e osi naze. Zwe Commonwealth pou konmanse le 23 sa mwan ziska le 2 Out. E Prezidan Herminie in demann bann atlet, in lans lapel avek bann atlet pour zot fer zot mye pour anmenn en meday pour Sesel, e in dir ki sa ki ganny en meday lor pou ganny rekonpanse, e sa pou rekonpanse avek, pour meday lor sirtou, 150 000 roupi. E nou pou annan plis detay lo sa size dan Bilten Sports tanto menm. Rol Legliz Katolik dan pei ek bann proze pour lavenir, serten size ki Anbasader sortan Vatikan pour Sesel, Moris ek Madagaskar, Monsenyer Thomas Griesa, in diskite avek Prezidan Patrick Herminie ozordi bomaten State House. Sa ti pandan en vizit adye. Osi prezan kot sa rankont ti Minis Zafer Etranzer ek Diaspora, Barry Faure. Monsenyer Griesa, en diplomat Vatikan Polone, ti ganny akredite le 1er Mars 2023. The conversation was about the 3 years and a half of my tenure as Apostolic Nuncio to the Seychelles here. A very fruitful conversation because we had many points in common, especially the role of the Catholic Church in the education, in the rehabilitation of the drug addicts. We have also spoken about the Farm of Hope, the Ferme de l'Espoir, which you know, of course, it was inaugurated last year, and about future projects. The future project is, of course, to continue to instill Christian values in the society and also to eventually give more contribution, more help in all the actions against drug addiction. This is what we have spoken about. So maybe during your visit, how do you find our Christian values that you are talking about? Oh, I found it very solid. Of course, there are many people who live their faith joyously, with a big personal commitment. There are some other who are more superficial, but there's still a very good basis for the society to build upon. and especially the role of the Seychellois women who transmit their faith to their children and grandchildren. I think it's a very good basis for the church for the formation, for the continuation of building a Christian society. Minister Lazenes ek Spor in prezant sertifika lapresyasyon avek bann zenn ki ti partisip dan selebrasyon Lazournen Konstitisyon le 18 Zen e selebrasyon 50yenm laniverser lendepandans le 29 Zen. Seremoni in fer kot Stad Linite apremidi. Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibel, ti prezant sertifika avek reprezantan mouvman Young Citizens, Duke of Edinburgh International Seychelles ek Scouts Seychelles. Minis prensipal ki osi tyermenn komite ki organiz lafet nasyonal, Wallace Cosgrow, ti prezant sertifika avek reprezantan Head Boys ek Head Girls lekol segonder, bann zenn dan distrik Sid Wes ki ti osi partisip dan parad e bann ki'n partisip dan seremoni fer monte paviyon. Nou koz bokou lo leadership, sa i tre byen, me i tre enportan pour konpran ki leadership pa vedir sa tit ki ou annan. Leadership se si ou raporte ler ou ganny apele. Leadership se sa fason ki ou reponn a bann lapel. Leadership se sa latitid ki ou annan. Leadership i koman ou azir e koman ou aksepte responsabilite e enspir lezot atraver ou bann aksyon. Zot in demontre zot abilite pour fer byen, pour kontinyen e pour persevere ziska ki zot konplet zot misyon e a en oter ki'n fer nou pei tre fyer. Lo lapar gouvernman, osi byen ki en nasyon ranpli avek gratitid, mon dir zot mersi pour zot letan, mon konnen zot in practice pour 5 mwan, e mersi pour zot langazman. Koman Minis pour Lazenes, mon pou redir zot ankor, zot in fer mon minister vreman, vreman fyer. Nou pei i ouver laport pour nou bann zenn, reste angaze, port atansyon, sezi tou bann loportinite ki gouvernman i met a zot dispozisyon e servi li a son maksimonm. Ansanm, annou kontinyen selebre nou pep, annou kontinyen valoriz nou lidantite, ansanm, annou kontinyen batir nou desten. Apartir lafen sa mwan, Galeri Lar Nasyonal pou akey en legzibisyon spesyal apele The Bolshoi Theatre Through Time, ki pe organize par en lekip Bolshoi Theatre sorti Moscou. Sa legzibisyon i tonm dan kad lenplimantasyon en lagreman kooperasyon kiltirel ki'n deza sinyen ant Minister Tourizm e Kiltir Sesel e Minister Kiltir Federasyon Ris. Bomaten, Minis pour Tourizm e Kiltir Amanda Bernstein e Anbasader Federasyon Ris Sesel, Artyom Kozim, ek son delegasyon ti ganny en avangou sa legzibisyon ki'n deza konmans pran plas, e sa legzibisyon pe osi fer letour Lafrik e Sesel i vin premye pei sa kontinan pour akeyir en tel legzibisyon. En gran varyete kostim remarkab ki'n paret dan bann performans bale e teat par latroup Bolshoi Theatre pandan sa dernyen 250 an, e osi bann tablo ki rakont listwar sa teat e son bann performans, i parmi bann mervey ki piblik Seselwa pou kapab apresye dan legzibisyon The Bolshoi Theatre Through Time, ki pou ouver ofisyelman le 28 Zilyet dan Galeri Nasyonal. En legzibisyon ki pou ale ziska le 2 Septanm. Anbasader sortan Larisi Sesel, Msye Artyom Kozim, i dir kontan ki Prezidan Herminie ek son delegasyon ki ti Moskou an Avril sa lannen ti ganny lokazyon pour vizit sa teat e swiv en spektak laba, e osi ganny sans tous listwar Ris ki date depi boner dan 19yenm syek. Bolshoi Theatre ti ouver pour premye fwa le 28 Mars 1776. In ganny detri omwen de fwa par dife e i enn bann pli gran senbol kiltir e tradisyon Ris, e sa legzibisyon i osi koenside avek selebrasyon plizyer laniverser tre senbolik pour Larisi ek Sesel. Msye Kozim i dir ki en legzanp kiltir vivan. Lots of anniversaries. Well, first of all, the 50th anniversary, the Golden Jubilee of Seychelles' independence, 50 years of diplomatic ties between Russia and Seychelles, and of course, 250 years of the Bolshoi Theatre, which is a gem in the global culture. I really hope that the audience will enjoy the exhibition. And it's very important to have more events of this kind because it is culture that is bridging the nations. I think those who will come to see the exhibition will have a better understanding of Russia, of Russia's culture. And yes, I think, and I'm absolutely sure that people will enjoy it. Minis Amanda Bernstein i dir ki sa legzibisyon i en loportinite inik pour apresye en leritaz parey ki aze de syek edmi. Par deryer sa legzibisyon i en kooperasyon avek nou bann partner Larisi dan kiltir. Sa, pli boner sa lannen nou ti siny en Memorandum of Understanding pour kontinyen devlope travay lo sa bann kolaborasyon dan kiltir. E nou'n fer plizyer aktivite deza sa lannen, e sa Bolshoi Theatre vreman i en lenstitisyon enkrwayab ki'n ganny, i renonmen partou dan lemonn. So, sa lannen i osi pe selebre 250 an, sa listwar bale and storytelling, theatre, performances. E pour nou ganny sa sans, premye pei an Lafrik pour resevwar sa egzibisyon, i en mark enportan dan nou relasyon, me osi pour nou kominote osi. Pour nou kominote kapab vwar sa bann detay, sa travay, sa bann skills ki ale dan bann prodiksyon koumsa. E mon krwar nou kominote pou apresye sa sans. Minis in osi dir ki sa legzibisyon pou benefisye kominote lokal, tel ki bann staff Galeri Nasyonal, ki a kapab aprann plis, par egzanp, lo prezervasyon kostim, bann artis e teknisyen lokal, ki zot osi zot a kapab aprann avek bann ki pe partaz plis ki 250 an leksperyans. Kiltir, ou konn sa bann zistwar parey Swan Lake, Sleeping Beauty, ou konnen ki i bann bale enkrwayab ki'n ganny fer, bann performans. So, pour mwan vwar sa bann costume ballerina pour Swan Lake and Sleeping Beauty, depi ler ou en pti fi, ou pe get sa bann cartoon, ou pe get sa bann show, ou'n vwar li, i vreman enpresyonan. E sa petet it might be my favorite, eh? So, mon krwar bann zenn ek dimoun pli aze osi, i pou apresye diferan konponan sa legzibisyon, pour zot pou rekonnet bann diferan zistwar ki'n ganny dir for hundreds of years, pour zot kapab vwar en bout sa listwar in ariv Sesel. E pandan ki legzibisyon pe deroule, pou osi annan serten performans par latroup Bolshoi Theatre ki pou isi. Minis Bernstein ti osi annan en souvenir, en tablo par en artis lokal pour Anbasader Kozim, ki'n ariv alafen son manda Sesel. Mersi pour ki'n swiv. Prosen randevou pour aktyalite sportif avek Vitana Gabriel dan ankor en pti moman. Bonswar.